To aprang si Voice of Karbi Hills kelang arat tumdoan kai kia son si nili kai nangli tumban isi kinang sot mate kimese na birta son si nangwan pilo lapuson thak thak si di nili pini dak nili nang humri nang ko kala pulo dak Langkung Habe long mate 13 RANGSINA SARPO bangso film award labang solong penang ana kithe giding tumna do lapente actor actress ang ton penta do dak lapente ako nili non nangli tumha atheng no napa chichini gela lo anutin karbiang long arat do anda alang lipane chinin lo iri tum ching hoy na sar es kathar aling long pen le pini labang so alam le titini tame arjupan da to aprang si sar nangli hin pen pini labang so amai kibi aputak nangli hin pen karbiarat napa chini ka aprang si kardom Voice of Karbi Hills kelang arat phan laso amai putha bani li ningarong pik athe lage film mate lamarjan keklem to bai sining kirung pusinili matha damlo asi lason thak thak efrang ta wang bom helang pusinili ling thelo la cultural affairs la pen kfs tumhanili ninga klong pen kachuning ri la lo momo sitame padower ning la so program bang pusinili churing ri kang tu la pen nili ning sampik la so program han ba pini la bangso award mate kibi la bangso long nangli tuma hin ben tame nangli tuma film tame mane lung kilun tame ke thek nangli tum program long nali tum nong e long nong e bang non mat ke best choreographer la pen best videographer la pen child artist son thom long no lobon non dolang action director pene dolang la pen best actor best singer dolang ke long jining the dolang Tonte non la karbiarat tumhan mate Voice of Karbi Hills kelang arat tum do anon uvi kimi tumhan nangli hen ben pinia message pi message kipi kang tu magalalo ajat asai le claim sita me paduk nangji nangli film le claim sita me paduk nangji ma nangli business le claim sita me paduk nangji son nili tum film no si dolopot nili ta un ani paduk lo lapen palang mes senji phase ka bori bang dopon bom lo alang lo pen jumesen alamar julong lo lasi kurang to kato kaveta kaki son tami nangli tumana ko isi kinang sot beta taman angwan pilo alang ni pancholo lo kardom Best costume director by designer nominee plus labang suno in ito Sergio nili aking so mabuhalong ang hapon ito Honorable EM Sir Carbon Autonomous Council 3 Modhuram Lekhe alang lipansi tengsong buhalong ang hapon lo lakan galang lilong kacharadun jiapan jebarjana bangpi serlipon BP pansi tuning regular Best costume designer was Tankado Suri Trophy Alpaka Trophy certificate. Best Costume Designer of the Year 2025 Srimati Sabina Teronti for the film Talin Palo.